Nyob zoo na, nyob zoo rau, nyob zoo lub sij hawm tshiab rau kuv cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua na. Cov no ces kuj yog hais tias Cov no ces kuj yog hais tias niam ntxawm nkawd mus tua tau ib co paj los ces peb sawv daws ho yuav los noj paj na. Peb sawv daws ho yuav los noj paj os. Nkawd mus tua tau paj los ces yuav noj paj na. Noj paj tas tso mam li ua su noj na. Tua tau lub hnab, lub hnab tsaj xiav xiav pem no ib hnab na. Noj paj na. Cov phooj ywg sawv daws na, thov nej zam txim rau qhov tias kuv lub xov tooj lub koob tawg ces kuv thaij ces nws pheej muaj ib sab dawb dawb li no na. Nej txhob xav li cas, no zam txim pub rau kuv thiab na. Txiv Npuaj Xwm, yog koj tshaib plab los yog koj nqhis dhau na? Hnub no ntshe laub xi mas siv zog dhau heev tshaib plab heev as. Lub qhov ncauj tsis haum lawm yuav ua cas yom? Nej sawv daws los nrog peb noj paj qab qab kawg li na. Yog mas. Lawv noj ntau ntau, kuv tsis noj ntau, kuv noj ib tug ib tug tab sis kuv los zov lub hnab. Thaum ib tug ib tug ho los noj lawv twb rau lawm ces kuv mam li xav lub hnab no xwb. Ib pliag rau ces mam li khiav lub hnab no xwb os. Yog tsis rau ces zov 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 tom twb tag ces mam li tsum. Cov phooj ywg sawv daws na, tso dab li ntawd tab sis mas nej los nrog peb noj thiab os. Ntxawm nkawd kuj mus tua tau cov paj no los peb noj qab qab kawg li na. Tsam no ces ua hauj lwm hnyav hnyav thiab ces zoo nkaus tshaib plab tsawv thiab na yom. Tshaib plab tsawv thiab ces noj mas zoo nkaus qab kawg li na cov phooj ywg. Sawv daws los peb noj, tab sis me nyuam yaus hnoos hnoos ces noj no xwb mas yom. Me nyuam yaus hnoos hnoos lub caij no mob qab. Koj noj puas qab? Koj noj paj puas qab? Ntsia na nib mas. Ntsia na no. Ntsia phob nib mas. Koj noj dab tsi os? Hais lus kuv thiaj muab rau noj mas. Koj noj dab tsi? Los, koj noj dab tsi os? Noj paj los? Puas qab lawm? Qab os. No ces niam ntxawm nkawd los ua su noj na. Nkawd twb los tua tau qaib, nkawd twb los, nim no tseev qaib tas no, nkawd muab txhoov hau ces mus yuav fawm coj los xyaw na. Yog yus yuav noj na yuav tsum tseg lub kom loj zog me, muab txiav tag nrho tseg kiag qhov koj me. Hnub no ces kuj yog tias niam ntxawm nkawd tua qaib peb noj. Kom loj kaub kais os. Taub ntawm koj kiag mas, hau taub koj kiag mas. Niam ntxawm nkawd tua qaib rau peb noj. No, nkawd yuav mus yuav qhuam coj los xaws. Xyov cas qhov chaw no nkaus lub no thiab. Tsis tseg. Ntxawm, kuv tus me tub txeeb puag koj tus me tub na, koj tus ntxhais na. Es kuv tsam hais rau nws phob tias kom nws phob puag me ntxhais, kuv puag kuv tus tub no, nws phob txais nkaus nws mas quaj nrov tsis nrov ntxias tsis tau. Nws yuav puag, nws yuav puag, nws yuav puag me ab na. Es kuv tsam xav tias muab rau nws phob puag, nws phob zaum sab pem, muab rau nws phob puag, kuv zaum sab nrad kuv puag nws na, nws quaj nrov li nrov. Hnub no ua hauj lwm los ua nraum zoov ib chim yuav noj mov cas thiab tshav kub mus no. Yog, tsev no ces txhoov tau na, yuav nqa coj mus hau na. Tsis mas. Rau kawg li, rau ntab nplos xwb. Wb mas wb tsis laib los wb tsis ua cas, niag los nkaws, niag los nkaws nyiaj. Cov phooj ywg, tsam no ces sawv daws los so haus dej zoo nkws li no xwb os, haus dej tsuag tsuag no ib pliag mam li ho noj mov na, noj mov tag ces peb mam los do cov no. Cov no ces twb qhuav twb txhaib lwm dej lawm thiab, tab sis mas peb tias tsuag tsuag plab los ces noj su thiab. Tau kawg, tau kawg. Haus no, cas no nws cov ntsia, nws yuav haus. Koj tsis rau meb thaij koj haus no. A Foob haus keej keej sav. Neeg xyov dag tshaj. Nrog phob haus xwb, ib me chim mas tho me ntxawg. Cia lawv dej qab zib haus. Lawv ho kuv li ces kuv muab yaim yaim ncig sab nraud kom sov rau kuv mam noj. Txiav rau. Fawm npau npau. Pab dab tsi os, hais kuv tau kuv twb tsis noj dab tsi ne. Yog tias Raug txuj lom, raug cov txuj lom no na, raug do zaub txhwb, txiv liab mas nau. No ces yuav noj fawm no na, noj fawm ua su. Yuav tuaj ib tug qaib thiab ua cov fawm no na, cov peb ua su na. Tam sim no ces niam hlob tseem tua qaib rau peb noj na. Tua qaib thiab ua fawm, yuav fawm no ces peb tseem muab cov hom no txhem ces yuav tso. Peb rau nqaij ces peb tsis rau rau hauv cov tais fawm li. Peb los tso kiag ob teg nrab ces tej no mam ua ces fawm ces fawm txhob phob thiab kua na. Yog, ntxawm ua li koj cov txaj muag tsis laib noj. Cov txaj muag tsis laib noj, daus kiag. Txaj muag. Txaj muag. Tab sis cov txaj tsis laib noj. Es kuv ces daus kiag iab daim iab daim rau nws lub tais fawm yom. Iab daim iab daim rau nws lub tais fawm yom. Ntawd ces noj ntawd ces laib tsis laib noj. Tus laib noj los laib noj, laib noj tab sis tsuas yog hais tias tej zaum yog ib tag ntawd. Yog tais twg nyob ze kuv ces tej zaum lwm tus tsuas laib xwb na. Cov no ces tsam no niam dab laug yuav muab fawm los tso. Xyoo no kuv tsis ua teb, kuv tuaj caum nej noj mov no ib xyoo xwb. Peb mam mus caum niam dab laug ntawd, niam dab laug ua lub no tag peb thiaj mus noj tom niam dab laug tsev. Tsis mus. Yuav muab cov txuj lom no coj los nphoo rau. thiaj li. Tsis tsaug los mam hlab ntxiv xwb. Niam laus los hlais mam nau thiab hlais xws li. Cov me nyuam yuav tsis rau li cov no na. Niam laus los hlais cov mam nau na. Npaum koj xwb txaus. Phua ob sab los yog yuav muaj phua ob sab mas hlais nyias xwb niam laus. Laus yuav hlais cov txiv lws no. Tsam yuam kev tias yuav hlais mam nau thiab, twb hlais mam nau tag. Rau hwj txob rau, tsam no ces niam dab npaum no los rau hwj txob. Kev ib leeg ib tais fawm xwb. Ob lub rooj nkaus. Tam no ces no kiag leej ib tais fawm xwb. Cov nej twb rau txhua los cov no na? Tshav kub dhau ces nqa rau puag nrad, nyob puag nrad. Tsev muab puag tham ces los nqa mov tuaj. Txawm kiag mus tsu tuaj. Rau qhov hnub no tsis muaj chaw txawb khoom li ces txawb kiag. Cov phooj ywg, hnub no nws twb kub txaus na, yog yus tseem kub thiab ces haj yam kub. Tso kiag cov kua tuaj yom. Tso kiag cov kua tuaj no ces koj mam daus rau xwb koj thiaj li tsis laj mus. Txiv laus neb nqa tuaj hnyav hnyav, txiv laus nrog koj nqa. Sawv qaib los. Yog kawg. Niam laus thiab txiv laus nkawd nqa lauj kaub kua puag pem los. Deb tas zog ces ob leeg nqa hnyav hnyav. Vauv los, vauv nyob pem tsev xwb mas nyob pem tsev si mas. Tshuav cov niag nyuj tab nim muaj zaub rau noj vauv pheej zov nyuj pem tsev xwb. Tso kiag los ntawm koj los lawm mas nrog. Tso kiag los ke ntawm koj xwb los lawm mas. Dab laug dov kua rau. No ces peb noj mov txom nyem tiag tiag li lawm. Txoj noj mov qab coob qaib. Tsis noj fawm ces kav liam xwb me ntxhais. Peb tus ntxhais noj taub hau xwb. Lawv kev lees tais. Nqa khiav. Ob daig nqaij xwb na. Ntxawm muab do heev thiab txias cov tom no tsis thiab no. Ntxawm twb muab npo tsis laib. Koj cov xi thiab. Ua laj rau tsov noj li los. Tshaib plab ces tsis sib tos tau li. Dab laug thiab txiv laus nkawd twb ua ntej. Los na. Lam cua los nej cov kev tseem txiv nej txhob xav cas na, ces cas peb ho noj peb tus no na. Tab sis qhov tseeb peb muaj cov xis mas xub zeb no yog tua tsis tag lawm no ces peb muab coj lug no ces peb yuav noj mov tag ces peb noj. Los niag, tsis muaj tus los li.